Allan o'r criw sy'n gynnu ni, mae hwn isio tri o criw I wneud y gwch I fyny a I wneud jobs a bethau. Ond mae rhaid I un o'r person yna fod yn ddrifar efo profiad. Wedyn mynd chi, ond mae'n gael helmsman neu coxswain yn gael nhw, iawn yn Saesneg. Dyn mae rhaid I chi gael coxswain neu helmsman a dau criw. A mae bod gen y criw gwahanol jobs yn wneud. Mae gennych chi y radio fan hyn sy'n siarad efo Coast Guard a'r cychod a bethau fel yna. Mae gennych chi GPS system sydd jyst fel computer bach I ddweud lle da chi a da chi'n gallu rhannu da chi'n edrych yn rhywbeth, da chi'n gallu rhannu'r pas da chi'n edrych yn efo ar hwnna a cadw cofnod yn hwnna. A wedyn yn y storage o dan fan hyn a hwn yma'n sychu allan o'r funud, mae gennych chi bob math o bethau gola gyda'r nos gennych chi llwyth o bethau fel stwff cymorth cynta achos yn y diwedd sy'n pwrpas safio rhywun a wedi'n methu wedyn edrych ar ôl nhw lle de. Ond beth sy'n arbennig o la efo'r gwch yma okay, mae dipyn mwy na'r ei rybr bach ond mae'n ffastach hefyd a hon ydy'r gwch ffastach sy'n hefo'r ar y loi ar y funud. Mae yna'i deal i'r math o les o'n i fan hyn. Da ni'n gorfod, fel arfer, rhyw filltir a hanner, dwy filltir a da ni'n gorfod fynd at rhanwylio am casualties ni'n math o beth. Dim yn bell iawn. Ond mae hwn yn gallu gwneud hynna mewn 3-4 munud, dim trafod y gwbl.